no se compran con monedas. Escucha bien lo que oyes. Hermosa es la vida, la que Dios nos ha dado. Aunque hemos batallado, también hemos gozado. Los años que han pasado fueron un gran regalo y tantas cosas, ¿cómo voy a olvidarlos? Todo lo que tengo, a Dios yo se lo debo. Y si un día Él me llama, con Él me iré contento. Confío en su palabra, porque cuando me dieron la espalda, Él me extendió su mano. Y cuando llegue el día en que mis ojos ya no miren las estrellas, voy a despedirme muy contento, porque ha valido la pena. Hermosos momentos en familia no se compran con monedas. Hoy mi vida no depende de lo que diga la suerte, pues la muerte no me asusta. Tengo a Dios, Él es mi ayuda. Si un día mis ojos se cierran, mi vida apenas comienza. Hermosa es la vida, la que Dios nos ha dado. Aunque hemos batallado, también hemos gozado. Los años que han pasado fueron un gran regalo y tantas cosas, ¿cómo voy a olvidarlos? Y todo lo que tengo, a Dios yo se lo debo. Y si un día Él me llama, con Él me iré contento. Confío en su palabra, porque cuando me dieron la espalda, Él me extendió su mano. Cuando llegue el día en que mis ojos ya no miren las estrellas, voy a despedirme muy contento, porque ha valido la pena. Hermosos momentos en familia no se compran con monedas. Hoy mi vida no depende de lo que diga la suerte, pues la muerte no me asusta. Tengo a Dios, Él es mi ayuda. Si un día mis ojos se cierran, la fiesta apenas comienza. Hoy mi vida no depende de lo que diga la suerte, pues la muerte no me asusta. Tengo a Dios, Él es mi ayuda. Si un día mis ojos se cierran, mi vida apenas comienza. Cuando llegue el día en que mis ojos ya no miren las estrellas, voy a despedirme muy contento, porque ha valido la pena. Hermosos momentos en familia no se compran con monedas. Estas fueron las palabras de un amigo, una amistad sincera. Me despido de parte de un gran hermano, Eliseo Uziel Cuevas.